Isolni sonjana beng·a. Hi, Josie, it's Momin. Hi, sakantikon. Rimchaksoa sakantikon. Hi, ripengrang, rimchaksoa. Hi, rimchaksoa. Hello, sakantiko rimchaksoa. Hi, rimchaksoa. Hello, ripengrang, sakan. Ripengrang, anga da·alde ada Josie H Momin channel. Hi, sakantiko rimchaksoa. Ia angni gitalgipa video-na, angni bimingkon Josie H Momin minga. Uni gimin da·alde na·simangni dingtang dingtang angna ka·sae congratulation video-ko watatahanina anga mitela aro na·simangni video-rangko anga mesokatenga. Na·simang angna ka·saa, ka·saani gimin na·simang angko 1K subscriber-ko man·ataha. Uni gimin sakantikon mitelbea aro na·simangni ka·sae on·gilatgipa video-rangko na·simang niangna gita man·gen aro jerangan on·ataha na·simang Isol bang·bee patichina, na·simangni channel-rang da·rorangchina, hai an·chingni ripengrangni video-rangko sulsul niangna hai. Hi, Josie, it's Momin. Congrats for reaching 1K subscriber and more subscriber to come, more success and more power to your channel. And I'm very happy for you. And keep it up, keep it stamping. Genchim ong·ode, angni boningtang Josie H Mominni channel-ko nisoe, na·simang like, share, subscribe ka·e dakchakatna gita man·gen. Uni gimin sakantikon mol·molatjola aro sakantina, nisoenggipa sakantina Isol bang·bea patianirangko on·china. Kan·dikgipa agananiko agane ianon dontonga. Sakantikon mitela, bye bye. Hello, sakantiko rimchaksoa, mosa Josie H Mominni channel-ona. Ia somoini bako dingtangmancha anga kusi ong·an baksa, katchapaan baksa, uni 1K ong·ani gimin uni channel-ona re·baaha, an·ching sakantini aro na·simang sakantini dakchakanichi ua da·alo 1K ong·na gita man·aha, ua rake kam ka·aha, bimchipaha, andakenba ua 1K ong·na gita man·aha. Na·a gital mande ong·a ong·ode uni channel-ko visit ka·kuja ong·ode hai visit ka·chimna aro dakchakna, an·ching sakantini dakchakaniko una on·angkuna, an·ching A·chikska A·chikna dakchakangkuna inenba na·simang sakantiko mol·mola. Ua rake kam ka·anichi 1K ong·na gita man·aha, uni mikkangchi ua channel-ko chalaianio Nokgipa unbaksa ong·china, uko dilchina. Changsatai namgipa sikaniko angni gisik ka·tong gimikchi katchaaniko nang·na, mosa Jos, ga·sugipa mosa Josie H Mominni channel-na changsatai congratulation. Congratulation. Sakantikon mitela. Bye bye. Anga da·alo bilongen kusi ong·chaka ia Josie H Mominni 1K gapana. Indigimin anga dingtangmancha ka·donge ka·sroke namnike bini channel-o re·baaha ripengrang. Jemang na·song dakchaka, na·simang pilakkon sakantikon anga dingtangmancha mitelbena ska. Ripengrang, angni ka·donga, aroba angni mongsongade, A·chikrangde bang·e A·chik YouTuber dongja, da·osa an·ching a·bachenga. Indigimin anga bilongen kusi ong·chaka ia Josie H Mominni 1K gapana. Indigimin saksaska ia YouTube platform-o kam ka·kan ine anga ka·donga ka·srokani. Indigimin mingknai cha·mitape anga biko appreciate ka·na, aroba encourage ka·na gita kemina bini channel-o re·baaha, aroba anga biko dingtangmancha congratulation janatenga. Bini bing·chipe minge tinge kam ka·ani gimin, gong·e kam ka·ani gimin bia 1K gapa. Na·songni dakchakani gimin bia 1K gapa. Indigimin na·a Josie H Momin na·aba ia kamko dontongainabe. Mikkangchioba na·a indigen gong·e minge tinge kam ka·angkuabo. Mikkangchioba na·a nang·ni channel aroba dal·rurugipa, chu·rurugipa channel ong·china ine anga Isol Nokgipacha dingtangmancha bi·a aroba jemang na·song support ka·kuja, na·simang pilakkon sakantikon anga mol·molna ska. Biko na·song support ka·bo. Biko na·song encourage ka·bo. Indigimin angni ka·dongade saksa sakgipin na·ching ia A·chik manderang ia platform-o kam ka·an inemina anga mongsongani. Indigimin da·o changsatai biko anga congratulation janatenga. Kan·dikani anga ia angni kattako anga inon matchotatenga. Aroba changsatai na·songkoba nisoenggipa sakantikon mitela. Aroba ia Josie H Mominkoba congratulation janatenga. Hi, sakantikon rimchaksoa ia Josie H Momin YouTube channel-ona. Angni bimingko Grace N Marak minga, indakemna anga Grace channel-niba owner ong·a. Dingtangmancha anga mama Josh CH Mominko mitela. Maina bia da·alo angko bini channel-ona re·bana on·anina. Anga dingtangmancha biko anga mitena sika aro kusi ong·chaka. Maina bia da·alo 1K subscriber-rangko man·aha. Uni gimin chinga bina kusi ong·chaken congratulation video-ko on·atenga. Congratulation, mama Josh CH Momin. Nang·ni channel mikkangchi dal·roroanggipa ong·china, da·alo 1K subscriber-rangko man·aha. Mikkangchi 10K ba 100K subscriber-rangko man·angchina. Jedakode nang baksa pangnan nokgipa ong·china aro jemangan na·simangba bini channel-ko dakchakkujachim na·simang dakchakemna nipabo, maina an·ching saksa sakgipinna dakchakgrikna aro ka·sagrikna nanga ine anga iakosan on·atenga. Changsatai mama Josh CH Momin, congratulations. Hai, rimchaksoa, ia Josh CH Momin channel-ona. Angni bimingde Mose R Marak ong·a. Demna anga Mose Rima YouTube channel-ni owner-ba ong·amo. Demna da·alde anga ia Mosa Joshni channel-ona re·baa. Unigimin bini 1K subscribe-ko man·ahani gimin anga bilonge kusi ong·chakamo. Aro binaba kusini ong·a. Demna ia 1K subscribe-ko man·a bilongen nengragipa ong·ja. Maina rakbee kam ka·na nangamo. Undakena an·chingde YouTube-ona re·baengon an·ching 1K subscribe aro 4000 public watch time-kode nangtelamo, kode gapna nangtela. Unigimin da·alo ia Mosa Joshni channel-ba 1000 subscribe-ko man·pahamo. Unigimin Mosa Josh nang·na anga congratulation-ko on·atenga. Congratulation mo, nang·ni channel mikkangchi dal·rogipa aro namgipa channel ong·angchina aro nang·na Isolni bang·bea patian ong·china mo. De, rangsan angni agananide. Bye bye mo. Hai ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Chingo da·alde mikkarangba waenga. Anga da·alde dingtangmancha Sir Josh CH Mominni channel-ona re·baa. Dakemana sabarangde angko ma·sigen, sabarangde ma·sijenggen. Dakemana angan Krintin Marak ong·a. Angan KB Marakni owners. Dakemana da·alni video-de ian Sir Josh CH Mominni subscriber 1K gapahani knasuenga. Sir Josh, na congratulation-ko on·atenga, congratulation. Mikkangchiba na·a nambate video-rangko tariangkubo. Changsatai congratulation-ko on·atenga, congratulation, sakantikon, bye bye. Rimchaksoa sakantikon ia Josh CH Momin channel-ona. Dake angni bimingkon Jason M Marak ong·a. Da·alo anga chalaenga JS Marak TV-ko. Da·alo ia Josh CH Momin, ada Josh CH Momin 1K gapaha. Dingtangmancha ia 1K gapaniara ramram katta ong·ja. Bini hard work ka·ani chisa, krenge kam ka·ani chisa, ia 1K-ko, 1000 subscriber-ko man·aha. Dingtangmancha kusi ong·chaka anga. Aro Josh CH Momin, congratulation ada, mikkangchiba andake krenge ka·angkubo aro biko ka·gipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a aro una bate an·ching ra·dogrikna ine anga aganna gita kusi ong·a. Changsatai ada Josh CH Momin, congratulation. Hai, rimchaksoa, ia Josh CH Momin channel-ona anga da·alde Mosani channel-na re·bani ripengrang. Ina congratulation on·na gita anga bini nokona re·baa. Namjok Mosa, nang·ni krenge kam ka·anichi 1K subscribe-rangko man·aha. Aro ripengchikarangnaba dakchakatbo, aro nang·ni uiakoba ma·siruruatbo. Mitelbejok anga angni bajurangko, angna name na·a krenge kam ka·angkubo. Ga·sugipa Mosa, nang·ni channel tangbangangchina. Tatai, congratulations Mosa, Josh CH Momin. Bye bye. Ripengrang, anga da·alde ada Josh CH Momin YouTube channel-ona re·bana kusi ong·bea. Angni bimungan Enok Momin ong·a. Na·simang niangenga Enok Momin YouTube channel-ko. Anga da·alde ada Josh CH Mominni YouTube channel-na namaskani aro patianiko on·na sika. congratulation ada Josh CH Momin. Aro nang·ni channel mikkangchi dal·angchina aro nang· channel tangpangchina. Changsatai congratulation ada Josh CH Momin. Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa, brother Josh CH Momin channel-ona. Angni bimingan Bert S Sangma ong·a, anga Nangnitok Home Studio-ni owner ong·a. Da·al maini gimin brother Josh CH Momin-ni channel-ona re·bachim na·simang ma·siamo. Bini 1K subscriber-rangko man·ani gimin namen kusi ong·aha, namen katchaha. Namnamgipa video-rangko tarianichi ba upload ka·anichi 1K subscriber-rangko man·na gita am·aha. 1K subscriber-rangko man·na gita ramram katta ong·ja, rakgipa kam ong·a. Na·a nang·ni krenganichi ba bilchipanichi 1K subscriber-rangko man·na gita am·aha. Mikkangchiba na·a una baten man·angkuchina, je manderang support ka·kujaengachim, re·angemung support-ko ka·pabo aro dakchakpabo. Saban na·a support-ko ka·gen, chinga nang·na dakchakgen. Mikkangchi na·a una bate nama gadangona sokangchina, nang· baksa tanggipa Isol ong·china, nang·na bateniko on·china. Hai, sakantikon rimchaksoamo ia Josh CH Momin YouTube channel-ona. Anga Nembe Marak YouTube channel-ni owner ong·a. Da·alde bini 1K subscriber-ko man·ani gimin bini channel-ona re·baa, uni gimin congratulation for 1K subscriber. Mikkangchi nang·ni channel dal·ruggipa chu·ruggipa ong·angchina. Isol nang· baksa ong·chinamo. Pilak nang·ni YouTube-o kam ka·anio nang· baksa mikkangchiba ong·angkugen. Na·a da·o jedake rake kam ka·aha, uandake na·a mikkangchiba kamko ka·angkubo. Uni gimin angni namaskaniko on·na gita sika. Na·a skanggipa gadangko YouTube-ona re·baanio chu·sokaha aro mikkangchi re·gni gadangrang dingtang dingtang step-rang donga, uarangoba na·a chu·sokgipa ong·gen. Uni gimin na·a dondikgija kamko ka·bo. Namaskaniko on·na gita sikamo. Uni gimin nisoenggipa sakanti an·ching bini channel-ko subscribe ka·kujaode subscribe ka·e dakchakna aro video-rangkoba nina subscribe ka·e donaijanamo. Uni gimin nisoenggipa sakantikoba mol·molna gita sika. Aro jerangan subscribe ka·aha uamangba video-ko nibo dakchake donainabemo. Uni gimin video-ko nina nangchongmota. Uni gimin A·chik sakantikon mol·mola. Uni gimin changsatai congratulation nisoenggipa sakantikon. Bye bye. Mang niksoaha ga·sugipa manderangni angna congratulation video-ko tariataniko, uni gimin thank you so much, jerangan angna video-ko kusi ong·pae congratulation-ko on·atpaa, na·simang baksa Isol dongchina, na·simangni channel-ko Isol dal·roroachina, aro nisoenggipa sakantikoba mitelbea, sakantinan niktaikujana kingking. Bye bye.